doare denem viska en erbloavechou tregon, neus ket kaz a drao de chanchet, nemet ae ar gems a zo da veza goloet gant perles hag a zo vont da veza beteg ar fin un tamm karez gant perles a beptu var gore tu zo gwedie perles var ar bermanchou hag a zo gant tresadennou un tammig art déco hag a zo un tammig diouz ar c'hiz var ar gems ie bez eus traoù a kalsten eus kalz kenan eus an doare art déco hag bez eus c'hoaz an tavancherou hag a zo brodet gant an dorn. Arret diveza eo e bloavechou tregon e ru mécanikou hag ar c'hell ober broderez en fait broderie Richelieu traoù evelse l'er m'avez brodet a goude evez tennet an danvez a drek hag bezeuz mécanikou hag ara ar broderez se un tammig evel ur mécanique gruyat met hag a lak ouspen ur sort galon var ar bord hag evez trochet a drek an danvez. Enez a zo brodet gant an dorn c'hoaz me goude koust kalz keror an tavancherouze pugur e ar merched hag a lak a ra neo hag a zo keror eget ar mécanique egichen. Ne ae vez gwelet ie ur mouchouer braz hag vez gwelet ar broderez a za kalz uelor laket evez ie ar mouchouer da zisken a drek ne ket stanket ouz ar gouzouk mon a ra da zisken un tammig a drek evit bez un tammig ane ez tout tro d'ar gouzouk a raok evez laket start diouz ar gouzouk a ze evez laket anean var gil evit bez un tammig libroc'h a c'hein. Hag ar c'hwef ae an eskelioù avez laket da vont var uelad. Ne ket a ze un doare da lakad anei hag a lak an danvez d'ober ar pez avez goude bet evit an dra eo bet an vet numéro 8 pugur an eskelioù ar un eiz var fauteuilloù. Bloavechou daou ugen, neus ket kalz traoù o chanj e tri an daou an traoù nevez hag a eru a zo kentor livioù nevez ar mareze min a c'hant daou ugen hag un tammig goude a zo ie ar mare diveza evit ar merched yaouank da zimezi gant an doare gounel en viska. Ur bern merched o deus dija chomet da za da zougen ar c'hwef a tout an rae hag a za bloavechou adaleg ar bloavechou tregon da regi gant a lotennoù gwen hag a zo diouz ar c'hiz ae eo diliad eured an introun le moigne eus lan divicho hag en doa ur mouchouer rose kenan a eo a livioù zo un tammig tremenet pigur a livioù orin a zo rose quoi Barbie quoi hag an re a zo souezus a walar met bloavechouze oa livioù nevez o eriout hag ae ar broderez a za beteg an ner tost o eriout dirak. Ar gems a zo ataou perlet gant ur bern perles disavel. Ar bermanchou a zo klinket gant ar pezanvet marabou hag a zo plein hag a vez laket tro-dro d'ar manchou. Un tammig ma vez gwelet vrovigouden ie eus ie traoù evelse plein. Un tammig e pepler e zo an rae kavet eo bet ie var tout bord un tavancher plein evelse. Hag an tavancher a zo bremañ gret un danvez nevez, ar krep hag a zo an re a zo danvez hag a zo brodet
evel un danvez moderne, hag evest brodrio mettre André a zo gret gant mécanique, hag ar memez tresaden eo a te bepred, hag troret veze barz un tamm evit ober un tavancher, hag a neke rediet, met ar pez a zo chik a walar, a zo kaout an tavancher hag ar mouchouer deus ar memez liou. André a vez gret aliez a walar ar memez liou gant an daou, pe disavel kenan. A c'hwef a zo ie un tammik strissor hag evez goet a drek tout ar fons a zo goloet gant broderez André a zo anvet evit ar stil fleur couronné. Pigrezeus ur bleunien braz e kreiz a bleunou bihan tro-dro. Tout ar broderez-se a zo gret kostez la Touraine et brochal hag a eru vro, mais déjà ba oe bloav e chouzo gant ar representant colporteur en dud hag rue d'ober Quinvers hag André a lié a zo brodet var linon pe mousseline c'harez braz hag c'harez bihan hag an ol a c'hell ober c'hwef gant an daou damze un doare di savel da gruyad anei gel ma vez kemeret de coif bro bagan coif Brest a coif Castel a coif Landi ar memez tammou eo men eke gruyad memez mod a ne raket ar memestra fin. Hag ae ar broderez a zo bet didrochet evit beza adstaliet var rouet, figuramment eo ar rouet eo avez implije evit ober ar c'hwef, hag ar brodereze a vijou a liez memez var ar c'hwefou ar pez a zo bresk a walar eo ar rouet hag a za da deri hag ar broderez avez adlaket de c'hwef de nal evel se evit figur ar broderez a zo un dra solud a walar a tuzo lakaden anei da dreiv var muior mua c'hwefou pas a c'hwef davez a bresk rebresk evit beza douget. Bezezeus un draig benag a zo bet tenedie hag a zo a lassou. Betegen a c'hwef a veze staliet hag gant lassou tro-dro gant un neud a drek hag bloavechou da wigen eo bet trochet a lassou gant ar mechet hag a ampeze a c'hwefou. Pigure oa reziez ober tout a labour lassou, pigure deo lakadaneo da dremen, tena neo, fer a neo, lakadaneo da dremen endro, hag ne oa ne beta mechet a oa tougen a c'hwef, ne beta mechet o ampea a neo, hag a mechet hag a oa o labour o deus divizet trocha neo. Ne ket bet gret var an ol, met ur bern c'hwef hag a zo bet douget er fin, a zo bet trochet o lassou ganto. André zo bet gret ar meur a lerioù e breiz ar mechet hag a ampeze a c'hwefou o deus tenet lodenou hag a oa diesor da laka de ferm hag a zo tenet eus a c'hwefou. Setu, goude a eo e 1900 a raok, e 1900 neus nemet ar mechekoz hag a vez douget an diliad Gounel ganto, a eo an diliad hag a zo bet douget gant Madame Boulch deus Saint-Sauveur evit dimezi evap. Ne kemeret eo bet ganti, tout ar pez a oa ar braoa en e armel evit ober un diliad euret, ne laket en deus ur gems brodet a perlet hag a oa an ini a douget dija ar plarse evit e euret. Laket en deus en dro ar gems euret, laket en deus endro ie e chal hag e c'hwef euret, red eo gouzout evel ma oan ar mechet diveza o tougen an duliajouze e ar mechet a oan tammig libroch ober ar pez a feledei en a raok ar mechet koz memez ma oa mamm an ini a oa vont da zimezi a zouge ur chil ur mouchouer simple a walar e broderez a fin e o bet laket tout ar pez a oa ar braoa hag a vez gwelet ar pez a oa a zo broderi Corneli hag a zo gret gant ur mécanique hag a zo a vez laket ganti ur sort galons evel se a goude vez didrochet an danvez a drek a pa vez selet en a drek e vez gwelet a drek evel pikou ur mécanique
normal quoi. On a zo gret gant ur vekanik. Tout peut rest ar broderez zo gret gant an dorn, mais ar broderez a zo gret gant ur mekanik. A bezeust gant an dorn ya tout ar ped a zo didrochet a zo gret gant ur mekanik. A bezeust tavoncherou a bez a zo begret gant ar mekanik evel-se. Gant a zo bresk a walar pe gre bet tous les en danvez doare petit pointillé evel machine à coudre et sort à breskor à l'odenouze. Mais en chal wak du dagen. Yo ar plarze a zo rezet gant ur mouchouer du. Ya. En bezeus an daou, mechet hag a zo bet o dimezi gant traoù liou, mais bezeus dija ba oe ur penketa mechet o regie du. Mais va vamgu a zo rejet gant ur mouchouer du. Brodet mais du. Bezeus an daou. L'autre zo a zo bet da laket da veza du goude araok awa eliou araok a bet laket da don da veza du goude mais bezeus an daou. Pas eus kan evez ket laket trao brodet evel-se non. Je croyais que les châles de couleur étaient teintés de noir quand il y avait du deuil. Non. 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 Ar mareo kan evez ket laket broderez var gori. Mais bezeus, mais mestra, l'eau d'agazobe de laket d'aveza du, mais kentor evit beza ad douget goude evit mare ou braz, evit ur pardoun petra velse, ur plarg a oe dimezet, ne douget ket liviou ken var ar mouchouer. A vechous atao var an tavancher pe ar gems, mais ar mouchouer a teud aveza du goude an euret. Hag an tavancher a zo gret troas gant krep, mais a e o bet laket perles hag tom ou broderez gant neud en traoù, hag ouspen e o bet laket gant danvez krep e o bet gret bleugnoù bihan, hag a zo bet staliet ouspen var an tavancher. Ne ket brodet stil Richelieu, a ze o bet gret e kichen a staliet goude var tout traoù an tavancher. Hag an are a zo un tammik an doare divizat avet ar mechet gant an diladem gounel, gant ar mimi vraz, pe mimi vihan evit l'ot zo, an re bezeus ur bern traoù enez a zo simple a walar, bezeus lot gant a lostou pe bezeus troas ur bern hag a zo mimi vihan gant a zo fouin petra vese gant ar pavioù hag ar pen an daour staget an el de gile. Ya, setu a lostenou dirag, bezeus ye traoù ber a walar, met a drek a traoù bras, gant a lostou a drek, e bezeus ur bern traoù disanvel, red eo gouzout an eurejoù d'ar poenze a oa c'hoaz ar bremañ evez gret an eurejoù e mizeost hag e miz gwere evit kaout eol d'ar poense evez e gret dreistol e pa d'ar goan dreistol maremañ e miz c'hwevrer pe gant e oa netra ken d'ober ar parkeier ne an ol a d'ober an eurejoù a setu perak va ar bern fotoioù koz red e evez an ol gant o mimi pe gure o yen an amzer d'ar mareze. Met gant re evez gweet pa vez klasket an deziadou a travelse an ol eurejoù a zo gret e tre ganver c'hwevrer hag evit pur deus netra d'ober er parkeier ne tu zo euregi setu. Hag da echui ez eus an doare diveza den em viska hag a zo an doare civil, evit peptra, mais ken derc'hel ar plar a ken der da doug a c'hwef mestra, a c'hwef a zo a loden diveza hag a zo bet losket da vont kuit gant ar mechet. Un tammik evel ar paotred eo an tok hag a zo chomet beteg ar fin, me gant traoù civil nindan, evit ar mechet eo bet douget a c'hwef beteg ar bloavezhioù dekape var ugen eo ar c'hoaz mechet koz o tougen ar c'hwef hag ae eo an doare an nuella possible da lakad an eskelioù war an er
hag ezeus kwefu alors P et roued hag avez douget a tau P evel ennes gret e tul carré trao simplor a walar me hag a gemer en amidon gwellor hag a chom essor var pen hag ae ennes en deus c'hoaz e lassou pegur bern va ouez o deus ie a tapet a c'hwefu koz evit kenderc'hel da kaoudaneo pegur neus denebeke na re c'hwefu nevez ne a tapet veze a c'hwefu koz evit dougen anei evit ar peurest eo un doare civil a diouz a c'hiz enem viska ar pez a zo un tammig clin d'œil en disquezadek a zo a c'hare a aze en deus karet soa hag a zo gret d'ar vareze a c'hid a zo lakadaneo motif kashmir var gore ar pez a oa diouz a c'hiz kambras a raok var mechet a zo deuet da veza en un doare disavel var an diliat a e var ar foular. On a rezo gwir evit peptra tout ar pez zo art déco a tout da veza diouz a c'hiz bremañ var an déco anti-es var an tapisserie travel se peptra de da veza un tammig diouz a c'hiz kambras goude don a ra en dro men un doare disavel da veza laket varvel setu. Det her ble an anno mimi vid On a zo dreistol en tud koz a mimi a zo e bar ar pen ah ouais mimi viande mimi braz mais Mais me klevet on